Saludo na nos Facebook friendnan, tambe na nos YouTubernan. Nan bon bini na un webinar ku nos a prepará awe pa nos hendenan. Nos bai papia un tiki di detoksifikashon. Detoksifikashon, nos ta pendiente pa e kurso, e kursonan ku nos tin par di aña ta duna kaba di detoksifikashon, pero awe nos ta bai papia di parti di detoksifikashon, kon ta mantené e kurpa ora nos limpi'é, anto tambe kambio di e sistema di bida. Pasobra esnan e koi ta hopi importante pa ora nos hasi e detoksifikashon, anto nos sigui mantené e kurpa. E koi ta hopi importante pasobra hopi hende no ta hasi detoksifikashon, hopi hende ta bisa por ta nan no tin ku hasié, pasobra ora e kurpa ta salú nos no ta sinti nada. Ta nèt e ora i ta ora di hasi detoksifikashon, pero tambe hustamente pa nos hendenan ku kisas ta sufri di algun, ban bisa kondishon òf te hasta malesa. Ki ta e diferensia? Kondishonnan ta manera kolesteròl, suku, preshon, eseinan ta un malesa. Por ehèmpel, kanser ta un malesa, pero esei tambe nos tin ku detoksifiká p'e, pasobra tres kosnan ora di kanser ta detoksifikashon pa nos nutri e kurpa, anto tambe pa nos subi e defensa di e kurpa, hopi importante. E asuntu ta ashonan ku hopi bia nos ta papia di limpiesa di tripa tambe, bek mi ta kere nos ta bai un tiki mas amplio den e parti di limpiesa di tripa, pasobra hopi hende ta pensa ku por ta nan no tin, laga nos wak mi kesa nos a pone un un laga nos wak ku nos ta haña un kos ku nos a buta akinan di tripa pa nos por wak den parti paden di e tripa. Akinan nos ta mira un parti paden di e tripa shonan ke men di e nachi nachinan aki Kos ta keda pegá den nan. Hopi hende ta bisa, No, mi ta bai af dos tres bia pa dia, mi tin no di bebe laksante. No, nos ta bezig ta bringando duru pa trese e e konsiensia di bebementu di laksante aki. Pasobra hopi bia nos ta tende ku no mester bebe laksante pasobra e ta hasi e tripa flo. Sey ta un kos kompletamente eróneo, e ta si i e ta no. Dikon e ta si? Pasobra nos papia di laksante kímiko, esei si ta hasi tripa flo. Ora nos papia di laksante ku nos grandinan a usa di semper, preimu, preimu ta besti no hende su tripa flo. Shonnan kompartí, kompartí, so nos ta tin un problema chikiti ku nos no por a shut e esaki pa tur hende, ke men nos por Bai riba página Greg Martes, hendenan ku ta ku ta live kaba online por kompartí ku próhimonan duna aviso. Tambe hendenan ku ke sigui nos nos otro seshonnan ku nos ta bai tin riba e página Greg Martes nos por wak e videonan. Tambe e union sibernetiko ku nos ta wak aki tambe, esei tambe ta bon ku nos por manda un mail riba unioncibernetico@hotmail.com. Pake esei ta? Esei ta pa hendenan ku ke, so nos ta bai tin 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 webinarnan pa mayornan adulto ke men di kosnan sensurá ku nos ke bai papia riba dje. Ku ta pa nos por bai pa loko sneki riba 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 Facebook ni YouTube nos ta bai tin kambernan será manera nan ta bisa virtual ku nos por ban bisa registrá nos mes pa nos por haña e tipo di charlanan i kere menshoná hopi edukativo nos por bai hopi profundo Kompartí ku otro tambe, ke men di unioncibernetico@hotmail.com. Hendenan ku ta riba YouTube tambe por suskribí, kompartí, si nan kòrda kompartí ku mas hende. Anto e asina ya nos ta yuda otro tambe, pasobra nos ta traha mas tantu pa bai riba e parti di prevenshon. Nos ta kere hopi den esei, Laga nos bolbe buta e parti di tripa aki. Ya nos ta mira paden di un tripa pasobra kere mishonan keda salú ta ser determiná den kon lié nos kurpa ta detoksifiká versus kon E ta nutri su mes. Si nos wak esaki, laga nos pone, so nos pone un video netamente pa nos mustra parti paden di tripa. Shonnan, si tin ta comiendo, kita bista un rato fo'i pantaya, paso nos ta bay mustra un par di ban bisa muestra ku nos ta mira parti paden di tripa pa nos mira, pa nos konvensé nos mes ku nos tin ku bebe laxante. Shonnan, mi persona tin 20 i piku aña ta bebe laxante, kere mi te ainda nos ta usa Pampers. Ke nos tripa ta bon bon, no, al kontrario, nos ta sinti nos hopi light, hopi, pasobra muraya di tripa nan mester ta limpi, shonnan, sino nos kurpa no ta absorbá nutriente. Netamente di esei nos ta papia, pasobra kurpa mester e salú ta determiná kon lihé nos kurpa ta detoksifiká, kon lihé e kurpa ta saka shushi riba nivel di nos sèlnan versus kon e ta nutri su mes. Pasobra e idea ta esei, no ta recycle, meskos ku nos ta mira, nos ta kome, nos ta saka djabou, ke men via di anus, e sèlnan ta hasi mesun kos, nan tin ku kome tur dia, saka impuresa. Un ehèmpel ku nos ta bai duna riba alkohòl ta, un hende ku ta bebe chip, chip, chip alkohòl, e ta kuminsá bira groggy. Pero un hende ku ta bebe hopi alkohòl ta kuminsá bira fuma. Dikon? Kita kita e kita pasando ku e kurpa? Pasobra tin un sierto porsentahe, un sierto ligeresa ku e kurpa tin p'e deshasí di alkohòl. Pero si e hende ta hinka alkohòl mes lié, mas lié ku e kurpa ta saka e alkohòl, nos ta bay haña e ora ku un dado momento nos ta bira fuma. Meskos tambe e kurpa si nos ta laga tóksiko den dje, anto nos no ta saka nan, nos ta bay haña e ora ku e kurpa ta bay toksifiká. P'esei nos ta hasi e proseso di detoksifikashon. P'esei mi sa mi persona relashoná ku detoksifikashon hasi e hopi aña pa mi mes persona, despues mi a hasi el na kurso, segun nos tin 20 i piku aña ta hasi e ke men resultado propio nos por bisa e ta bayendo hopi bon, tantu tambe ora nos tin pashènt, kliente tambe depende ki nos tin ku nos rekomendá nan òf guia nan den e proseso di detoksifikashon aki. Un kos masha tremendo mes pa nos hasi. E kondishonnan ku ne ta aliviá, eliminá, sana, esei ta e e e kosnan básikamente ku e detoksifikashon ta sana, hasi, ke men aliviá sierto kondishonnan, eliminá sierto kondishonnan, te asta sana sierto kondishon. Pero nos ta haña ku detoksifikashon prinsipalmente ta pa prevenshon, ke men di hopi importante, no? Ke men di tambe nos por asistí kondishonnan ku tin hopi tempu tambe ku no ta bai òf ku no ke bai, nan nishi ta keda kore, asta doló i kurpa, tin hopi kondishonnan, nos ta bai menshoná e kondishonnan bèki, algun di nan to. Hopi bia ora nos papia di sanashon ku kurashon di malesa shonnan ta pasobra esaki ta bai slow, ora e ta bai disuso, pero detoksifikashon, so malesanan ta tuma nan tempu. Pero detox, detoxificacion ta yuda acelera e proceso. Manera nos a bisa principalmente cancer, esaki tambe cancer shonan detoxificacion ta pa evita e condicion, anto ora tin predisposicion. Ke men predisposicion ta hendenan cu kisas tin hendenan cu ta haña cancer den famia of tin predisposicion riba e liña familiar pa haña e kondishon aki, nos ta ban bisa detoksifiká e kurpa e ori no, ke men di hopi importante pa nos tin esaki na konsiderashon. Sishonan, ke men di awe nos ta bai duna diferente dato. Wanneer nos a bisa pa nos kompartí. So ki ta pasa? Nos mester reeduká nos mes. Reeduká nos mes ta nifiká kada bes tin informashonnan nobo ku ta bin riba merkado nos ta hasi ahuste. Pasobra edat ta kambia, kurpa ta kambia, diferente kos ta kambia pa ku nos nos kurpa. Nos tin ku reeduká nos mes. Si nos a tende bebe awa, nos tin ku kuminsá bebe awa pasobra Kere michonan ta ora nos hasi e apliká e kondishonnan, Nos ta bai mira ku nos ta haña un eksperensia pa ku nos ta kita e plachinan aki, pasobra kere mi shonnan, nos ta bai mira ku nos ta mira basta den tripa kaba. E idea ta pa nos mira ku ora nos ta af shushi limpi nobo por pasa banda di shushi bieu, anto nan ta keda pegá den nos tripa, pasobra nos a pone plachinan pa nos mira kon largu nos tripa ta. Shonnan, nos ta papia di akinan par di meter di tripa ku nos tin, mas o menos ta mas o menos 11, 12 meter di kada hende su altura nos por haña ku e tripa ta. Ke men di ta basta largu, shonnan. Ke men di si nos wak bon, si nos singa algu ku ta putri lié den nos tripa, nos ta mira e ora ku si hende tin konstipashon, por ehèmpel, anto nan ta gusta kome karni. Karni ta putri lié. Ke men nos ta bai nos ku difikultat, pasobra ora bon, ora nos usa e palabra putri, ta nifiká ku ta bai tin bakteria, anto bakteria ta bai kousa inflamashon, infekshon den nos kurpa. P'esei tin hopi hende ta sinti diferente malestar, pasobra nos no ta limpia tripa. Asta tin tripa ku nos a pone nan ku tin poko polip. Polip ta ora ku e tripa ta purba defendé su mes, anto e ta kria manera poko bral ku tin awa den, ku por den prinsipio por ta benigno, pero ku tempu, si nos no atendé ku nan, nan ta bira maligno. Ke men di hopi importante pa nos kuminsá atendé ku e tripa, pasobra ora bon shona, ora nos haña kanser tripa, un dje ku nan sigur ku ta pasa ta si nos no atendé kuné lié, e ta bai mesora na igra. Ke men di ta p'esei tin sierto kosnan ku nos por usa, kosnan ku nos por hasi ku ta yuda ora di kanser. Pasobra bai trata tipo tipo tema di kanser, pero keda pendiente, shonnan, pasobra nos ta bai tin un tema sigur sigur ku nos ta bai trata e protokòl di kanser, protokòl, pasobra tin diferente kosnan ku nos por hasi ora tin kanser pa atendé ku e kondishon. Si shona, ora nos ta detox, si ke kurpa mes ta hasi? Pasobra hopi hende ta pensa ku kurpa mes ta detox. Mi ta af sufisiente, mi ta bebe sufisiente awa. Otro hende ta bisa: "No, mi ta kumpra suplemento ku mi ta detox." No, e kos ta funshoná asina. Nos por detox e kurpa, pero e kurpa no ta detox parsialmente. Ke men nos por kumpra kos pa igra, nos por kumpra kos pa nir, kos pa tripa, pero ora nos limpia e, por ehèmpel, e tripa so, e kurpa ta detox parsialmente, pero no lubidá, e sanger ta keda kore den e kurpa, anto ta bolbe shushi partinan ku nos a no mesora, pero e ta tuma su tempu. Ke men detoksifikashon ta bai den fase. E proseso mínimo ku nos ta usa den e kurso ta 14 dia. E kurso mes ta 6 siman. Kualke kos na final nos ta splika un tiki di esei, pero e parti mas di e detoksifikashon ta 14 dia. Ke men di e pasobra ora bon, shonnan, e kambio den e mekanismo tin ku tuma lugá. E kurpa tin ku bai usa su reservanan. Esei ta importante pa nos keda kòrda, ku e kurpa ta bai usa su reservanan pa e por nutri su mes, huntu ku kambionan tambe ku nos mes ta bai hasi. Pues e kurpa su funshon den totalidat mester keda funshoná bon pa e organismo funshoná. Ke men di no ta igra so, tripa so, nir so, pulmon so, etcetera. No, henter e organismo tin ku ser limpiá. Anto ora nos ta papia di detoksifikashon akinan, nos ta papiando di riba nivel selular, ke men hopi importante. Shonnan, tiene ta tripa so, laksante ta ok, pero tin bia si nos hasi kosnan mas profundo, kòrda bon, nos ta saka bon bakteria tambe. Mester evitá esei, anto mester reponé e bon bakterianan bèk, hopi importante, pasobra kòrda bon ku kada defisiensia di vitamina, mineral, enzima, elektrolito. Shonnan, nos por para ketu riba esaki, pero elektrolito ta ban bisa komponentenan kímiko. Por ehèmpel, den awa di koko nos ta haña hopi elektrolito ku ta yuda manera e koriente den e sèlnan, ta bisa nan manera elektrolito. Anto aminoásido, awa, tur eseinan ta kosnan ku nos no por tin nan defisiente. Ke men si e tripa ta shushi, nos ta bai tin esakinan defisiente, ke men pober. Anto e kurpa no por traha manera mester ta, pasobra e mester tur su komponentenan pa e por traha bon. Ke men di sin e vitamina, mineral, enzima, elektrolito. amino, awa, ku tur esei na e kurpa mester ta up and top pa e funshoná manera mester ta, si no keremi e no ta ni limpia te pa e sana su mes. Hopi importante, hendenan ku tin kondishonnan ku tin ku ser saná tin ku kòrda ku mester detoksifiká shonnan, no ta remedi so, tin bia remedi ta yuda pa síntoma, ta p'esei tende tin kosnan ku ta bai bin bèk. Bai bin bek kada be mester bai dokter despues di tantu luna, tantu aña, tantu tempu. Tin hendenan ku hasta kanser ku ta bin bek. Shona ora nos haña kanser, sea ku nos a haña hasi gimo, prosesonan ku nos a pasa den, kanser no ta bin bek. Nos mester tene e kurpa alkalino. T'esei ta henter e sekreto di detoksifikashon, nos ta pone nos peil di nos kurpa Mas riba e lado alkalino paso ku tempu cuestionnan ta hopi cos tin acumulacion di toxiconan durante añanan di metal, chlor, herbicida, pepticida. Herbicida ku pepticida ta cosnan ku nos ta haña den nos den nos alimentonan ku nan ta spuit riba fruta ku berdura pa nan no haña bestia pero nan ta bai den den e fruta nan ta bai den e berdura nos ta haña hormona den nos carninan. Kaliña, hasta antibiotiko. Anto antibiotiko, kere menshoná nos hay antibiotiko den karni, ku antibiotiko di hende mes ta mata bon bakteria ku mal bakteria tur dos. Esei nos por, nos ta rekomendá un video ku yama, si bo bai riba página Greg Martes òf riba YouTube Greg Martes tin un video ku yama No preokupá ku karni kaduká. E tema ta zona straño, pero ora nos tendé nos ta sa paso keremi un ta esei so. Tin hopi mas kos ke ber ku e karni. Hendenan ku ke sa mas, nos ta mustra nos diferente kosnan den e video ei. Sishonan ke men hormonanan den nos alimento ta masha hopi mes. Tin hendenan ku tipi pasti djente ku no ta bon pasobra nan tin aluminio den dje, tin dosodorantenan ku tin aluminio den dje. Sho nan kere mi ta henter ai nos ta toksifiká nos kurpa. Tin hendenan, e idea ta ku nos ta bai nos por nos tin ku evitá pa tóksiko bai ménos den nos kurpa prinsipalmente via boka ku nanishi. Anto huntu ku esei nos ta hasi e detoksifikashon, keremi ku nos ta mantené e balansa. So esei ta idea di mantené e balansa. Keme e programa, e kurso di detoksifikashon ta riba nivel selular. Ora bo kinan nos ta papia riba e parti biológiko, biokímiko pa saka slijm, moko, riba nivel selular. Shona, es koi ta hopi importante pasobra nos sèlnan, mi ta bolbe keda pone enfoke riba e parti di sèl aki, pasobra kòrda bon, ora nos bisa tripa, nir, igra, pulmon, nos ta papia di e órgano, akinan nos ta papia di partinan biológiko, biokímiko, ku e parti riba nivel selular pa saka slijm, moko. Hopi importante pasobra e slijm ta limpi shonnan ta meskos ku nos a nase di nobo. Ke mester ta henter e idea di e detoksifikashon aki pa asistí tur e kondishon malesa, aselerá e sanashon, no? Ke men di ora nos papia di malesa shona esaki detoksifikashon ta pa atendé kurpa den totalidat, sin distinguí malesa òf separá malesa, pasobra e ta atendé ku tur. Di den e binti piku añanan ku nos tin ta duna e kurso nos a mira hopi hende ku ta tin ku kita fe remedi di kolesteròl primeramente, suku, suku no papia mes, suku den di tres siman tur e ta na kore kore pasobra e kambionan ku e kurpa ta hasi mayoria bia dòkter mes tin ku hasi ahuste pa kita remedi pasobra ta mira e hende su kurpa no hende ta kumsa haña hipo p'esei ta bon den e di tres siman nos ta bisa si por midi e suku ta hopi responsabel pa nos midi e suku pasobra nos ta bai hasi tur e prosesonan di kita karbohidrato, bebe awa, move etcetera tur e kambio di kuminda ku nos ta bai bai hasi nos ta haña un map tambe shona e map ei ta riku na informashon pasobra e idea ta ora nos kaba nos mester ta konsiente kon ta sigui mantené e limpiesa den di seis siman nos ta splika esei tambe kon ta sigui mantené e limpiesa. Sichonan, ke men membrana mokoso ku nos ta papia riba riba dje aki, tin ku ser limpiá pa e restablesé riba nivel selular, ke remichonan, ora nos limpia kurpa riba nivel selular, e ke remi hopi malesa ta bai. Nos ta mira alergia bai, hendenan ku ta tin alergia, Hendenan ta tin problema di drumi, dolónan di kurpa, doló di skarnir, doló di múskulo. Nos a mira tur kos, pasobra den binti piku aña nos a mira hopi kenshi. En todo kaso, shonnan, tin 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 e di dos parti nos por bisa, ora e kurpa hasi su trabou, nos tin ku pone e energia bèk. Ta p'esei henter e proseso ta dura seis siman. So nos ta bai responsabel. Pasobra ki ta pasa ora nos kurpa tin tóksiko, asides. Tóksiko ta partíkulanan di shushi ku por keda den nos kurpa, anto asides ta e nivel di pH, zuur, ku ta keda den nos kurpa. Ke men di hopi bia ora ku ban bisa tin tóksiko, asides, malesa, tur esakinan ta kita energia fo'i dje kurpa, anto mester revitalisá e kurpa bèk, ke men pa reponé e pH. pH mester sigur ta di 7.2, 7.5 bai ariba, pasobra ora e kuminsá bai mas abou shonnan e kurpa ta mustra ásido. P'esei nos ta mira riba e bòtri awanan pH, pH, potential hydrogen. Esei ta nifiká. En todo kaso, shonnan, era i ora nos pH ta haltu, kiko nos tin ventaha riba dje? E ta oumentá nos oksígeno den nos sanger. E ta duna nos sèl mas koriente, elektrolitonan, nan por komuniká mas mihó ku otro. E ta yuda regulá e vògt den e kurpa, pasobra e vògt tambe, si nos kurpa ta shushi, ta p'esei tene nan ta retené vògt, pia ta kuminsá hincha, etsetera, pasobra tin un desbalanse. Ke men di riba nivel selular, tambe e kurpa ta regulá su vògt, salu ku mineralnan ke nirnan tin ku hasi trabou ei. Di mes e ta e ta e ta ban bisa balansá tur e kurpa. Anto un kos importante shona, nos sistema nervioso sentral, nos sistema nervioso sentral hopi importante pa nos sistema di nervio ta traha bon, paso esaki ta un di e, ban bisa, un di e e mekanismonan, un di e sistemanan hopi importante, pasobra ku ora bon esei ta manera e kabelnan di koriente ku nos tin, enton nan mester komuniká bon ku otro. Ke men di tur esakinan ta kosnan ku nos ta hasi den un totalidat nos ta yam'é detoksifikashon. Awor kiko ta detoksifikashon? Nos kurpa tin su manera di detoksifiká, ban bisa ke ta saka su tóksikonan. Pero un kos ta bon pa nos klara tambe paso shonnan detoksifikashon tin pari pari tin dos ruman di dje. Un yama ayuno, esei nos ta hasi ayuno, ayuno no ta detoksifikashon shonnan. Limpiesa korporal tampoko no ta detoksifikashon. Ayuno ku limpiesa korporal mayoria bia ta kai bou di shete dia. Ora nos papia di detoksifikashon ta riba shete dia. Kita e diferensia? Ora nos kurpa, nos kurpa ta masha sabí. Ora ke pasa shete dia, ora ke pasa shete dia e ta drenta un mekanismo di sobrebibensia, anto e ta bai usa su reservanan, anto tanten ke ta purifiká su mes. Esei ta tur e idea. Ke men dikon nos tin ku detoksifiká? Pa restaurá e sistemanan di nos kurpa ku ta masha hopi mes, sistema nervioso, sistema kardiovaskular, sistema endoktrino, nos bai menshoná tur eseinan awaki, pero e kurpa tin hopi sistema. Ta meskos ku nos ta reset e kurpa shonnan, prinsipalmente nos a bisa pa prevenshon, pa sanashon, anto nos ta slow proseso di biehes. Dor di eliminá tóksikonan, nivelá e nivel di asides p'e ta riba un bon pH, saka metalnan, huma di outo, polushon, ban bisa kosnan di profeshon tambe. So, tin profeshon, kere menshoná, si nos konosé hende ku tin, laga nos menshoná un par di profeshon. Laga nos wak. Tin hendenan ku ta spuit outo, hendenan ku ta traha ku fèrf, hendenan ku ta traha den ofisina ku tin hopi kòmpiuter, ku tin hopi kosnan di print. Shonnan e aparatonan ei no nos tin tin kosnan ku ta toksifiká nos ku nos no ta sinti e holó. Ke men di tin hendenan ku ta traha den kamindanan ku tin hopi kòmpiuter, hopi printer, keseinan tambe tin ku detoksifiká. Tin hendenan ku ta hasi uña, hendenan ku ta hasi kabei. De bes en kuando tin ku saka tóksiko. Tin hendenan ku ta traha ku tóksikonan di di pa mata, otro ta traha ku tóksikonan pa limpia pisina. Ke men di hopi importante. Pasobra ki ta pasa shona ora nos sèlnan no para rosea òf nos mes tambe no ta hasi deporte pasobra nos oksígeno den nos kurpa ta bou, nos ta haña un kondishon ku yama hipoksia. Nos por google hipoksia, no bai grek su tras, ku x ta skribi hipoksia. Anto ora nos haña hipoksia, outomátikamente e ta bira un sírkulo visioso pasobra mas hipoksia, mas asides, mas asides ta kondusí na mas hipoksia, anto asina i tiki tiki, shona e proseso ei ta tuma años, no ta kuenta den un par di siman. E proseso ei ta tuma años si nos no hasi nada kuné. Ke men primeramente nos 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 tin ku atendé ku nos filternan. Ata nos ta kambia nos filter di outo, air filter, Oil filter, mi sa cuanto filter mas tin den auto. Todo caso, hendenan cu ta traha mecanico, nos nos ta mecanico di curpa di hende, no sa di esey nan masha. Pero en todo caso filternan di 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 curpa ta igra nos nir, nos tripa, nos pulmon, nos sistema linfatico, anto nos cuero. Nos kueru tambe ta hopi importante. Shonnan, ta importante pa nos sanger ta limpi. Tur e sekreto di keda salú ta e sanger mester ta limpi. Anto nos a menshoná kaba e sistema nervioso. Nos ta trahando un video tambe pa nos sera konosí ku nos selebre, pero nos ta duna un un dikon e e vògt ei ta importante pasobra tin vògt den nos selebre, den nos wesi lomba tin vògt. Den nos celebre tin vocht cu ora nos ta drumi anochi of ora nos ta haci otro procesonan tambe cu nos ta usa luna. Si tambe nos por check dos video cu nos a traha con luna ta influencia nos. Esey nan ta crea cu a inventacionnan ta di semper, pero en todo caso nos ta desvia. En todo caso nos nos celebre, dicon nos celebre tin cu limpia? Pasobra nos celebre ta usa un quinta parti, een vijfde deel di nos energia di nos kurpa. Ke men tur kos ku ta kima energia ta saka residuo. Nos ta kima gasolin e ta saka e huma patras. Nos ta kima karbon e ta laga sas. Ora nos selebro tambe ta kima tantu proseso asina e tambe ta laga shushi. So nan shushi e shushinan por keda. Shushinan ta bai kuminsá nifiká demensia, Alzheimer ku tipikonan mentalnan. En todo kaso. Nos ta bai tin un video riba esei tambe pa nos sera konosí ku nos mente pasobra ku tempu tambe menshonó komo naturalesa di nos kurpa akumulashon di tóksiko, asides, moko riba nivel di sèlnan nos a nos a menshoná kaba prinsipalmente pa dos motibu prinsipal, alimentashon robes pa años anto ku polushon. Ke men di tiene nan depende na e trabou ku nan ta hasi pero tiene nan ku ta biba kaminda nan ta haña hopi polushon o bo ta inhalá òf hende ku ta traha riba kaya bo ta tur ora den outo nan ta tur e tin airco bo ta inhalá tóksikonan den bo den bo kurpa no ke men kurpa soshonan no ta saka tur tóksiko Mester yud'é. Na mi duna un ehèmpel. Ora nos tin tayó shushi, dependé ki nos a kome, nos ta lag'é muha, nos ta freg'é ku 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 waya, ku yen kon ei laba tayónan ei, òf den nos kliko. Ratu ratu nos ta spuit nos kliko ku e basora, pone abon, pasobra mesun ko ku e shushi ta pega den tayó, ku kliko, etsetera. Òf nos ta laba nos outo, nos a kore den lodo. Mesun ko tambe esaki ta un grote beurt pa nos kurpa. So tin grote beurt pa auto, pa kas, pa tur ko. Mester tin grote beurt pa e kurpa tambe. Pasobra kere mishonnan papiando di tripa atrobe, ora nos sistema digestivo no ta limpi, prinsipalmente e tripa, su metabolismo tambe ta bou. Hopi kos ta, si tin sera e kurpa anto, hopi kos ta keda pegá, nan ta bai slow. E proseso di e metabolismo tin ku bai, tin nos ta trata diferente video tambe di nos sistema inmune. Shornan chèk e videonan, chèk e videonan riba YouTube Greg Martes, riba e página. Nos tin mas ku setenta piko, ochenta video, no sabe. En todo kaso, tur sorte tema ku nos por bai wak. Tin tambe ku nos ta splika ki ta metabolismo. Ki importancia ta ora e metabolismo ta normal, pasobra e ta bou kere mi tur cos ta stanca den nos curpa. Ke men di hopi importante eshanan pasobra asina ki nos ta evita malesa. Ora nos ta papia riba nivel celular. Ke esaki ta pa restaurá e defisiensia nutrishonal. Pasobra kere menshoná, manera e kurpa ta limpi, tripa ta limpi, metabolismo ta bon, e kurpa ta kuminsá nutri su mes. E ta kuminsá sana su mes. Esei ta su naturalesa. E kurpa aki di nos ta diseñá pa no bira malu. Awor ki ora tin ku detoksifiká? Por sierto, nos ta por bisa shonnan penenan so tin hendenan ka yega bisa nos nan tin miedu di detox. Nos no sa dikon. Pero ta bon pa eliminá e miedu di detoksifikashon pasobra un kos ku ta bon pa un hende, anto e kurpa ta hasié di su so. Oye nos a menshoná ayuno. Ayuno ta un kos ku nos kurpa tin di su naturalesa paso fe ora nos drumi, si un hende drumi laga nos bisa 10 ora, 8 ora, 10 ora, e ora ei ta ayuno tuma lugá. Ke men di hopi kos ta tuma lugá den e órganonan, órganonan ku ta orario di anochi. Por sierto, nos ta bai trata sensia medisinal chines semper den e di sinku siman. Nos ta trata esei tambe ta un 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 parti di e kurso, su ku ora nos ta bisa ta riku na informashon. Pasobra nos órganonan ta traha ku orario. 11 or pa 1 or ta orario di galblas, 1 or pa 3 or ta orario di igra, p'esei hopi hende ta spièrta mardugá sin sa dikon ta bebe konan di drumi, pero mester atendé ku e igra. 3 or pa 5 or hopi hende ta haña atake asma, ta orario di pulmon. Hopi hende ta bai wc trempan mainta, 5 or pa 7 or, orario di tripa. Asina nos ta mira e kurpa ta traha den su siklo. Ke men di, hopi importante. Awor, ki ora ta detoksifiká? Nos tin ku bisa tin dos manera pa detoksifiká. Tin e manera korekto pa detoksifiká, tin e manera inkorekto pa detoksifiká. P'esei e preparashon, p'esei nos tin hopi aña ta duna e e e e kurso aki, 23 aña i sigur nos tin ta duna e kurso. E preparashon dje kurpa ta krusial, pasobra tin hendenan ku ta pasa den krísis regenerativo. Palabra krísis ta sona manera pisá, pero kita krísis regenerativo? Bo taba kuminsá soda, bo lo i sodó a bira stèrki, pa keda un dos tres dia sin por drumi. Ta kosnan ku e kurpa ta pasa den. Den e di tres siman nos ta trata krísisnan regenerativo, pa hende keda trankil pa si'e aña den kualke kos, pero mayoria bes hendenan ta sinti nada. Ke men di al kontrario, tin hende ta sinti bon mesora sin pasa den krísis, pero nos ta menshoná nan algun krísis regenerativo pa si kiko ta pasa pa hende di su sey no, e detoksifikashon a si mi mal aki no. Den 20 i piko añanan ta un biaha so nos a haña un hende ka haña un reakshon hopi pisá riba su sistema linfátiko, anto e ora ei nos a atendé ku esei mesora pa e hende por hasi su detoksifikashon di un manera responsabel. Si nan kondishonnan ku síntomanan ku por tin, laga nos bisa pa un hende por bisa wèl no, mi tin ku detoksifiká. Hopi bia nos ta haña kurpa slap. Hopi hende kurpa slap nan ta pensa ta vitamina, falta di energia, kore bai kumpra vitamina. Kon ta funshoná asina nan? Tin ora tripa ta shushi, igra ta vèt, metabolismo di igra ta vèt, òf e igra tin hopi tóksiko den dje. Nos ta hendenan ku diripente ta kuminsá soda hopi òf bo ta kansa lihe. Kansa lihe por tin mas kos ku na dje tambe si, pero por ta e sanger tin tóksiko òf nos sanger ta bira diki. Tin hendenan lenga ta bira blanku, ta indikashon ku e kurpa tin ku detoksifiká, òf e boka ta marga. Boka ta marga, boka ta smak metal, boka ta smak sanger, ta igra. Ke men di ora tin doló ku kehonan di skarnir tambe. Doló ku kehonan di skarnir tambe ta un ora ku nos tin ku detoksifiká. Ora tin hopi gas, barika ta blas. Si barika ta bira duru, kere mi esei ta igra. Òf e barika tin hopi shushi den dje. Ke men di òf nos ta saka gas respu hopi. Bon ya, depende kon nos ta prepará kuminda tambe, esei tambe ta un ròl. Pero si nos ta respu hopi, por tin problema ku e sistema digestivo òf si nos ta saka hopi bientu, prinsipalmente ku nan ta wole malu tambe. Tin nan ta haña grawatashi, kore bai kambia habon, hasi yen koshonan grawatashi prinsipalmente no. Ora nos kabi baña ta señal ku igra ta na gritu. Ke men di hopi importante pasobra tin hopi hendenan ku problema relashoná ku kueru. Esei nan ta yama problemanan kutáneo. Esei ta kere mi ta ora di detoksifiká igra ku pulmon, paso igra, tripa grandi, sorry, tripa grandi ku pulmon ta kuida kueru. P'esei, si nos ta limpia nos nos tripa ku frekuensia, nos kutis ta keda limpi. Nos kutis ta keda limpi, nos kabei ta keda ku brio. Anto prinsipalmente nan ku tin sinus tambe, nanishi ta keda kore. Mester atendé ku tripa, paso tripa ta kuida pulmon. Esakinan nos ta bai trata den e parti di sensia medisinal chines den e di sinku siman. Shona un kos tambe ku ta ku ta e kueru ta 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 regenerá su mes. Nos ta bai haña ménos ploi òf nos ta bai saka ménos ploi ku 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 tempu. Esaki tambe papiando di ploi ta bon pa nos usa e ora di omega. Omega ta bon pa mente, pa skarnirnan, regulá preshon, tene ader abrí, bon pa kurason, pa diferente kos. P'esei nos grandinan tabata usa cod liver oil ku emoshon di Scott, ku tipo di kosnan asina. Anto nos ta bai haña ku e kueru ta bai bira mas salú, e ta bai mustra mas yòn. Anto un kos tambe ku nos por pone serka huntu ku e vitamina E ta e kolágeno pa yuda e e kurpa no. Pero ora nos ta soda, tin hende ta soda hopi tambe. Soda hopi yo nan ta un ta di soda hopi anto ta kla no. For prinsipalmente si ka hende muhé. Sodamentu hopi por tin su por ta delikado. Dikon? Pasobra hopi bia ora un hobensita kuminsá haña su menstruashon e ta pèrdè kalsio. P'esei ora ku nos tin hobensitanan nos mester wak un bon kalsio pasobra pèrdèmento di sanger bo ta pèrdè hopi mineralnan importante. Anto un hende por haña osteoporosis. Prinsipalmente shonnan atenshon hendenan ku tin menopousia. Ke nos ta bai trata un tema di menopousia tambe. Todo kaso, ora nos tin menopousia anto tin hopi sodamentu, mester wak sigur pa nos tin un bon multimineral, multivitamin pa reponé, pasobra den nos sodá tambe nos ta pèrdè hopi vitamina ku mineral ku e kurpa mester. Hopi importante pasobra ta un desbalanse hormonal. E kurpa por tin desbalanse hormonal pa diferente motibu, no pa andropousia ku ku menopausia so, pero por tin uso di remedi of cierto desbalance cu e curpa por tin, cu nos ta bay haña tambe cu e curpa ta haña desbalance hormonal, ta hopi bia perdemento di mineral, sea cu nos ta perde den nos sodó of pa un of otro motibo nos ta orina hopi, tin hendenan cu remedinan dioretico cu ta forsa orinamento. Kere muchanan e koe ta aselerá proseso di biehes òf e ta duna kram, e ta haña kram pasobra ku ora bon ora nos aselerá tin kosnan natural muchanan ku awor nos ta spekulá pasobra no ta tur hende por yega kita remedi pone pone kosnan natural mester wak e kaso den su totalidat p'esei nos ta bisa ta trata e kosnan holístiko. Hopi bia tambe ora tin falta di konsentrashon, nos mester wak ku no ta falta di awa, sanger diki, ku tur e kosnan ei. Ke mende tin hopi hopi kosnan ora tin tin konfushon, asta depreshon tin ora, strès, inflamashon ku infekshon, tin bia heridanan ku no ta sera, heridanan ku no ta sera eshonan tin hopi kos ku nos por hasi ku heridanan ku no ta ku no ta sera. Mester wak p'e no ta pretu rondoi dje, p'e no ta duru, anto mester masashi rondoi dje pasobra si sanger no ta yega meimei nan, krem tin hopi konan tambe, no bai menshona tur konan e wak pero tin konan ku ta yuda herida sera masha lihe mes. Hendenan ku ta sensitivo tambe, sensibilidat Pa sierto alimentonan tin hendenan ku ta bisa nos, nos ta kome tal kos antes pero awor aki mi por kome mas. Ta ora e detoxnan si e kurpa tabata tume anto awor e no ta tume mas. Tin un desgrasia ku ta sosode tin bia na nos kurpa, esaki nos por google tambe yama leaky gut. Leaky gut ta ora nos tripa ta lek. Shownan ora nos tripa ta lek no, shownan no bai trai trai grek. Nos ta google LEAKY spasi GUT, leaky gut. Esei ta ora ke tripa Sea nos tin konstipashon anto e tripa ta keda rèk henter aña, e ta kuminsá haña mikrotraumata ku ta ku ta ku ta ban bisa burakunan la, ban bisa tripa ta bira manera un sefta, nos sanger ta toksifiká shonnan. Esaki ta desbalansá e parti di nos mikroflora tambe intestinal, so nos mester balansá nos flora intestinal, p'esei ta importante pa nos por usa e detoksifikashon, no. Tin hendenan ku tin síndrome metabóliko, hopi hende ku tin síndrome metabóliko taña suku, ke men di kere mishonan, nos a mira hopi hende tambe ku sana fe suku, nos a mira hendenan di angua ta tin bai pastia, ta tin hende ku ta tin ku kita tur kome sora paso e pankreas ta reaktivá, regulá ku balansá su funshon, hopi importante. Ta bai nota kina laga nos nota so nos ta bai traha un video di suku tambe kere menshona suku un no ta tur hende tin ku keda ku suku ni preshon nos tin un video di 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 masha hopi kondishonnan ku ta e puntonan di origen di preshon nos ta trata e tema di preshon riba e video ei pero nos ta wak nos por wak esei tambe shonnan kondishonnan ku por ta subiendo nos prishon òf trobei ba. Hopi vèt na barika tambe, ora nos tin hopi vèt na barika, aparte ku por ta tin múskulo slap, hopi vèt na barika tin ke ber ku e síndrome metabóliko aki, depende kon nos ta kome tambe ku tur eseinan, ekseso di karbohidrato, kita karbohidrato, ekseso, ora bo menshoná nos no tin ku bai kita lokual ku Greg ta bai menshoná aki, pero nos tin ku baha nan, ora nos ta usa e palabra ekseso. Pan, aros, batata, yuka, yams, okumo, spaghetti, makaroni, tur eseinan ta kai bo e karbohidrato. Nos tin ku bai kantidat prinsipalmente si nos no ta ban bisa si nos no ta move hopi. Nos ta bia ta wak ku nos ta hasi e azaña kinan tambe di wak ku tin pregunta. Shona ora tin ora tin Ora tin problema pa baha peso tambe no detoxificacion ta masha bon. Esey tambe nos tin otro video pa esnan cu ta interesa shete paso prome cu socorre curpa un saure nos ta bay haci dieta. E video yama shete pasonan prome cu nos haci dieta. Pasobra esey ta bay prepara e curpa. E ta bay prepara e curpa pa Nos hasi e proseso di di dieta ei. Ora tin konstipashon, kere mishonan si nos ta tin hopi tempu òf nos tin konstipashon òf e ta keda bai bin bai bin dor di strès, ta ora di detoksifiká. Kere mishonan. Ke men di otro motibu ta tambe ora ku nos tin trèk, manera nan ta bisa na ingles craving, pa suku, pa kosnan vèt, pa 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 junk food, fast food. Tin bia nos ta kere ta nos tin gana di kome kon ai. Shonnan kere mi ora ku nos ta haña trèk pa kome suku por tin ke ber ku wòri, prekupashon. P'esei ora un hende ta bai èksamen òf e tin wòri muchanan ta kuminsá kome hopi suku òf nos ta haña kome gana di kome chukulati. Esei tin ke ber ku dopamina ku yen ku nos bai den kon ai. Pero en todo kaso shonnan ora tin sierto bakteria ku bichinan Den nos tripa, esei tambe nos tin un video. Nos mester tin kurason pa wak e dos videonan ei si. E video ku yama No Preokupa ku Karni Kaduká, nos mester tin un tiki kurashi pa wak e video ei. Anto nos por wak tambe e monsternan, e video ku yama E Monsternan den Nos Kurpa. Esei tambe ta otro video ku keremi ora nos mester mira ki ta hasi nos malu. Esei ta un bon video pa nos konsientisá nos mes kon nos ta limpia tripa. Por sierto, pendenan ku disidí òf skohe òf ke sa mas tokante di limpia tripa ora ku nos kabi wak tur e asuntunan aki ku tende e e konsientisashon ku nos ta purba trata na trese den e video aki. Tin un video tambe ku yama Importansia di usa laksante. Dikon su trae video ei? Pa hendenan ku tin ora ta bebe laksante pa loko yega hisa buta bra, anto ta haña hopi kram no. Nos tin ku hidrata e kurpa pa e shushi ta moli. Sho nan pens'é lógiko, ki ta pasa mas lie den e tripa? Un shushi ku ta pasta, no, moli, òf un shushi ku ta duru. Anto eri despues tin e ta bisa, no, mi a bebe laksante, mi ta bebe laksante mas. Shonnan ta den prinsipio so tin e krama ei. Dikon? Paso e e laksante, depende kua nos usa, nos a menshoná lista tambe di laksante den e video ei. E ta ranka shushi fe de tripa, lokual ku ta hopi bon pasobra e muraya de tripa ta bai keda limpi. Otro motibu tambe ku nos por probechá ku ta un di e motibunan ku nos ta hasi detoksifikashon, pasobra nos ta bai probechá evitá suku, ekseso di salu, no ku sa, shona no kita salu kompleto, ni maske ku hende tin preshon. Kere mi, kinipí e salu. Kinipí, shonnan guarda bon, kinipí. Kinipí e salu paso sin salu un tin salú. E salu ei, dikon e ta nos ta bisa asina? Paso e salu ei ta balansá otro mineralnan, prinsipalmente potasio. Tin un balanse den salu ku potasio. Nos ta bai evitá e ora ei konsumo di alkohòl, alimentonan ku ta ménos salú. Ki ta alimentonan ménos salú? Alimentonan antifisiologia dje kurpa, antifisiológiko, antibiológiko di e kurpa. Ke men di kosnan ku no ta yuda e kurpa, nos ta evitá vèt, fast food, junk food, kòfi, sigaria. Nos ta deshasí un tiki di flohera tambe. Pone ora tin falta di ehersisio, nos ta buta e ehersisio tambe. Ke men hopi importante esnan. Ke men saka toksiko akomulá den nos kurpa sigur dos be pa aña nos tin ku saka toksiko for den nos sistema pa e ta e mihó manera di prevenshon esnan. Nos tin nos tin años ta hasié pa nos mes, nos tin años ta rekomendá hendenan. So sigur nos tin mene un kasi un kuart siglo ta un kuart siglo ku konsultorio ke nos a mira hopi kinshi pasa hopi hende ora nan detoksifiká ku ta faborabel pa nos ta bisa malesa ku ku asisti sanashon ku sierto kondishonnan. Si shonnan keda pendiente shonnan nos ta bai tin nos ta bai tin un tayer nos ta bai tin un tayer tambe di Zetanan natural, zetanan esensial tambe. Shonnan zetanan esensial ta un kos ku tin hopi siglo riba e mundu aki. Zetanan esensialnan ta ekstraé nan for e hopi kosnan natural, lamunchi, lamun gras, masha hopi mes. Nos por bai kabi menshoná nan pasobra kere nos ta ni kòrda tur. Nos ta papia di hopi zeta. Ta bai tin un tayer di zeta keda pendiente nos por yama shete 38 50 50 pa nos pa nos pa nos inscribi. Tambe nos ta bai tin un charla tayer de tocante yerbanan yerbanan anto kere mishona nan ta kere nos ta bai traha un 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 video tambe di sea moss ta un kos ku hopi bia nan ta usa riba na isla riba nos sigui haña sea moss Saint Martin. Unda no mas nos ta bebe Simon? Dominica, Dominica, Statia. En todo caso shownan Simos. Esey tambe ta cosnan cu nos ta nos ta bebe ta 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 amplia nos conocemento riba nan. Pasobra kere mi tin hopi yerba cu ta yuda detoxifica, nutri nos curpa. P'esey nos grandinan tabata usa hopi te, hopi te antes. Pero tin hopi yerbanan tambe awaki cu nos ta importa cu ta yuda nos masha hopi bon, masha bon mes awaki. Ke ashonan, blanga nos haci esnan aki. Hendenan ka tende e video aki of ke comparti cu prohimo. Nos no tin tur detayes ainda pero pa e tayer di zetanan natural ku e sun di e yerbanan. Nos ta bai duna un deskuento pa hendenan ku por bisa ku nan a skucha e video aki i partisipá na e kurso ke men di e ora ei nan ta haña un deskuento ora nan sigui e kurso. Por sierto shonnan nos ta papia di di nos tin nos tin e kurso aki ta un kurso ku tin probechá shonnan. Pasobra e tin descuento den un descuento den un descuento. Tres des dos descuento den pasobra e e e e e e um um um. Kontribushon prinsipal ta 240, komo ku ta tin tur e asuntunan di kuente pandemia ku lockdown, nos tabata ta tin algun kurso ku a bai na 170, awor ki kere menshoná vakansi special 130, ganganazo. Por sierto, hendenan ku ta skuchando, hendenan ku ta skuchando nos, hendenan ku ta skuchando nos, laga nos, laga nos pone plachi aki tanten ku nos ta bai wak ku nos ta haña mira hendenan ka hasi pregunta. Hendenan ku ta skuchando nos ku ta di Boneiru, Aruba, Hulanda, nos ta serando un grupo pa un par di tempu kaba, hendenan pa online shonan. Te mesun kos e ta bai shonan, mesun ko, mesun ko, sin kita, sin pone. Mesun ko e ta bai. Ke men di nos ta haña nos Stenselnan den nos email, nos ta haña e mesun guia, e mesun charla, tur ko ta bai mesun ko online. Ke men di hendenan ku ta na Hulanda tambe por probechá Timbuktu, tin por ta. Ke men di no kòrda kòrda registrá e email shonal, nos but'é dikon nos ta insistí riba e email Union Cibernetico dikon pasobra nos ta bezig ketu bai ku e kos ku nos a inisiá ku yama penenan ku nos sa kultura di salú na diferente manera ku nos por laga informashon yega na nos próhimonan pasobra ta bai tin tayer, kurso, charla nan na konsultorio tambe webinar. Kita webinar pende nan ku no ta konosí ku e palabra ei webinar ta manera charla pero online. Ta bai tin kursonan online tambe ke menshoná keda pendiente Union Cibernetico at hotmail dot com. E idea ta tambe pa ora nos kaba ku tur e asuntu di kurso aki nos ta mas konsiente diariamente ta nifiká tur dia Kiko e kurpa ta ser eksponé na dje? Kiko nos ta kome, kiko nos ta bebe, kiko nos ta inhalá, kiko nos ta hunta? Pasobra via nos kueru hopi kos ta bai den nos sanger, kon nos ta pensa, kon nos ta papia. Por sierto, papiando di, nos ta papia di pensa ku papia, shona esei ta un tiki mas riba e esei ta pa e programa ku nos tin. Siensia spiritual real, pasobra kere mishonan loke ku nos ta pensa ku nos ta papia, hopi hende ta pensa ken ta afektá nos, esei tambe ta un manera ku nos ta toksifiká nos kurpa, pasobra e manera ku nos ta pensa, nos ta hala rosea, e manera ku nos ta hala rosea, nos ta pensa, pero e ta determiná e kon e sanger su kímiko tambe ta bai. Nos por pensa Nos por tin pensamentunan ku ta pone nos sanger bira veneno, pero nos ta bai den esei. Pero nos a menshoná hunta pa nos bin bèk riba e parti di e tayer di zeta. Shownan kiko ta e e benefisionan di e parti di zeta aki? Kita e kos? Nos nos sèl tin un kapa di zeta, nos sèl tin un kapa di zeta, anto suplemento ku sierto kosnan no ta bai den dje. E zetanan aki, so nos ta papia di zeta esensial, nos ta kuminsá duna un tip. Tin tres tipo di zeta shonnan, tin tipo di zetanan ku nos ta usa pa aroma so, bo no por hasi nada mas ku nan. Paso e diseño, e struktura ku nan tin ta pa aroma. Tin di nan ku tin asta aroma ku ta muchu kímiko tambe pa e kurpa. Tin di nan ku ta pa aroma, pero sikiera bo por un te riba kueru, bo por masashi kuné. Pero e zetanan ku nos ta bai presentá, bo por usa nan den diffuser komo aroma, bo por usa nan pa terapia, No pa masashi so. Tin puntonan estratégiko ku bo ta hunta e zetanan aki, nan ta bai den bo sistema sanguíneo, anto bo por bebe algun di nan. Ke men di, Shona, no ta papia di bebe zeta glu glu glu. Nos ta papia di drùpelnan den awa òf bo ta pone riba lenga òf den shel i boka, asina e asuntu di zeta ta bai. Pasobra nan ta hopi fuerte, nan ta Nos tin rèspèt pa zeta di orégano. Tin di nan ku nos ta drùp riba boka, riba lenga ku masha smak. Pero kere mi zeta di oregano ta pone nos wowo kore awa. En todo kaso, shonnan, e ta bai, nos a mira hopi hende haña resultado mesora. Shonnan, ora nos bisa mesora, ta mesora. Paso e ta bai den nos sistema di nos membrana di e sèl. Ke men di otro produktonan no ta hasi esaki fásil. Tin ora, depende ki nos tin pa sana, ki nos tin pa kura, nos ta hasi kombinashon di e zetanan ku suplemento, ku kambionan di nos sistema di bida. Kere mishonan, nos tin te tantu tempu den asuntunan aki, ku te asta nos ta bisa e ta fásil. Hopi hende ta struggle masha ku nan no nan salú. Nos a bisa esaki pa broma masha. Nos ta bisa esaki pasobra nos nos a mira ora bo nos a bisa salú nos tin ku atendé e kuater pilanan di bida. Hopi hende ta pone ochenta, 85 asta 90% riba físiko so. Tin e parti mental, emoshonal ku nos konekshon spiritual. Kere menshoná. Ora bo menshoná parti di di konekshon spiritual ei, no ta papiando di religion. Esei nan pendenan ku ta interesá pa sa mas por bai wak e tópikonan ku ta trata di sensia spiritual real, ta kosnan ku parti spiritual dje kurpa, te partinan ku si nos hasi haña hasi optopsia, nos ta mira nos ta mira nan manera nos ta mira ader ku nervio ku eseinan. Por ehèmpel kanalnan di meridiano ta algu spiritual dje kurpa pasobra nan ta funshoná pero nos ta mira nan. Ke men di esei nos ke men. En todo kaso shonnan keda pendiente pa e tayer anto ku e charlanan tokante di nos yerbanan tambe anto nos ta bai tin parti di Simos nos ta bai ofresé na e komunidat Simos tambe ku nan por usa. Esei tambe nos ta bai amplia riba dje shonnan. Si nan nos wak kinan ku tin algun pregunta prome nos bai. Por cierto shona hendenan cu ta interesa e curso, e curso tin ta di consisti di shete fase, e prome siman nos a ateri conocemento di e materia dje curso pa nos siña kico e curso ta encera, dicon tin cu detoxifica, nos a splica hopi cos den e video aki tambe caba pero nos ta bai un tiki mas profundo. Segundo siman ta preparacion mental cu preparacion fisico paso nos ta bay drenta den e parti di ayuno ke nos tin cu modifica nos alimentacion actual pa prepara pa haci ayuno. Shona ayuno no ta nifica keda sin come. Nos ta bay come paso nos tin cu come. Kiko nos ta kome ta esei ta idea. E di tres siman ta e periodo di ayuno, promé siman e ayuno. Ora bo nos a bisa, e ayuno ta un método pa, ban bisa, pa aselerá e eliminashon di tóksiko den nos kurpa, anto e ta, ban bisa, yuda pa kura, sana malesa, anto e kurpa ta Bai bek su lugá. Ke men di ayuno no ta nifiká keda sin kome, nos ta bolbe ripití, ayuno ta pa obligá e kurpa saka shushi, saka tóksiko, usa su reservanan pa e purifiká su mes. Esei ta e parti di ayuno. Den e di kuater siman ta e segundo siman di ayuno, ta poko mas intensivo pasobra esei ta mas riba sòpi líkido. Nos ta bai splika Kon nos ta trae sòpi, kon nos ta hasi tur eseinan pa yuda e kurpa. Anto e di sinku siman e kurpa nos ta bai prepará pa kuminsá kome bèk. Shona e koki ta bai masha lihe. Meskos ku nos a prepará e kurpa pa bai drenta ayuno, nos tin ku prepará e kurpa pa kuminsá kome bèk. Anto den e di seis siman nos ta haña tepnan pa desaroyá un mihó sistema di bida. Anto nos ta haña un sertifikado tambe na final ku nos ta un serkado di partisipashon, laga nos bisa asina, no? Ke men hopi importante. Sishonan, ke men di esaki ta lokual ku nos ta tin pa nos hendenan ku a puntra nos diferente bia kiko e detoksifikashon aki ta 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 enserá shonnan probechá, kere mi probechá, paso nos ta hasiel di un di un manera ku den feo tempu. Por sierto, horario, hopi importante. Nos hasi, nos no por hasi mas ahuste ke kurso aki shonnan. Kiko ta e ahustenan? Nos a ahustá e kurso aki pa hasta hendenan ku tin trabounan di warda. ku nan por switch, pasobra e orario ta di dies or di meinta pa diesdos or di merdia, to ku shete or di anochi pa nuebe or. Ke men un er no ta presis ku hende kuminsá meinta tin ku keda meinta, no. Si nos tin un koe hasi, tin ku bai dòkter, tin kualke kompromiso, nos ta meinta, nos ta bin anochi. Si warda kambia nos tin ku nos ta bin meinta asina. Nos ta bute hopi aña kaba pa hendenan ku tin warda tambe no falta informashon pasobra keremi ta hopi importante pa nos sigui e seis simannan. Anto nos a pone tambe di semper antes nos ta ta tin ora bo bin ku dos hende bo ta haña oferta, hendenan ku ta sesenta plus tambe bin ku dos ta haña oferta, pero eseinan shona e dianan aki nos no tine pasobra nos tin oferta den e oferta. Ke men di e ora i asta pa hasi un deposito segun ku e kurso ta bai nos ta kaba di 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 atendé ku e kontribushon. Ke men nos hasi tur e ahustenan i shonnan, pues e idea ta pa brinda e oportunidat pa tur hende por detoksifiká maske ta un be pa aña, anto tambe haña sufisiente informashon pa nan por keda mantené nan salú despues. Esei tambe nos a pone hopi enfoke riba dje. Sí, shonnan, laga nos tira un último bista kinan wak si no tin pregunta. Nos a purba hasi azaña aki pa nos wak. Sí, no. No tin masha pregunta. No tin pregunta of nos tin wak dikon e nan ta sali aki nan. New comments, no. Sí, shonnan. Ora kompartí, shonnan, esaki ta otro video ku nos ker a brinda na nos próhimonan. Spera ku el a yuda. Spera ku nos ta bai pone mas enfoke riba e tripa, mas mas enfoke riba e parti di prevenshon. Kòrda bon shon, na e tempunan aki keremi nos sistema inmune mester ta traha tòp. Pasobra ta hopi kos ta pasa, hopi kos kambiando, variante. Ku monkeypox, ku yen kon ahi, ke men di importante, si nos sistema di defensa ta haltu chonan, e kurpa aki ta sana su mes, ante ta bringa tur sorti kos ku e por hañ'é kuné. Chonan danki pa e atenshon, pa otro video keda pendiente, kòrda suskribí anto usa nos página Greg Martes i te próksimo Prevenshon Real.